Okay, my name is Khairul, or people always call me KE, right? My background, sebelum ni adalah IT engineer as a cloud engineer for more than 13 years. So I met BE 2022 and I love when I tahu dia modal dia rendah RM60 and tak perlu buat delivery and paling best tak perlu simpan stok tau. Itu yang membuatkan I rasa it suit my situation at that time. Sebab I nak buat business tapi I tak ada duit, I tak cukup duit. Tapi dengan BE I can start the business with low capital, right? Then mula-mula memang I just fokus pada duit, kan? Tapi sebenarnya BE can give more than income. Income memang banyak. Tapi bila I hilang my father 2022 juga, I rest for 1 month. Then I think sebab kata BE boleh tolong orang ramai tau. Sihat satu, sihat ekonomi satu, dua lah, kan? So I start the business a bit back dengan niat untuk jadikan business BE ni sebagai lubuk pahala, as a tolong ramai orang dapatkan kebaikan supaya the pahala will go to my arwah ayah dan juga mak. So dari situ I rasa kurang stress. Then after 1 year I decided untuk quit my job as a cloud engineer dan full time dengan BE, dan I berjaya unlock 8 daripada 9 benefit termasuk dana kereta yang sangat I rasa, yang dulunya macam rasa untuk orang-orang hebat sahaja, tapi bila kita berkongsi kan, sebenarnya we can help more people by tolong orang kita dapat apa yang kita nak. Itulah dekat BE International. Alright.